Lungawi, Pathian ih ruangah tuizan tla kan tong leh thei. Pathian thu a duhtu, a ngaitu nan zate hnenah Pathian in thlarau lam malsawmnak a thar in lo pe cio hram seh. Tuizan Pathian thu thawi kan pawlkom awknak dingah thulu ka run tar ding ih lungruh, lungruh, lunghak ti kha ziang vek saw ti le a poi zia maw? Lungruh hi ziang tlukin saw a ṭhat lo ti tla kan vun zir khawm ding ih, Baibal ca ka run siar ding ih, Thufim bung 29 cang 1nak. Thufim bung 29 cang 1nak. Kawk leuhleuh cing ih a ringkhongtertu pa cu rinlo paral ah a hloral ding ih damter a si nawn lo ding. Sim rero cing ih a ringkhongter lungruh, thu lungkhen nei, thu hi a sinak vek ih lun tum lo, cohlan tum lo, sim rero khal ih cuvek mi cu voi le khat ah merhkiak a si ding ih tidamnak a um nawn lo ding. Ti hi tawkah kan hmu ih cucu sim rero nai lungruh lunghak hi Baibal ah ziangmawzat hi kan hmu ih thuhmaihruai vekin run ṭong ta ka duhmi a ummi cu Kapernaum khua pawl kha. Kapernaum khua hi Jesuh hi a suahnak kha Bethlehem a si. Cule a nu le a pa cu Nazareth an si tikah a pitlinnak kha Nazareth khua a si. Ih asinain Pathian rong a bawl hnu ah hin Kapernaum khua hin caan ziangmawzat a hmang cu. Cule mangbangza thilmak tla hi a tuah rero. Ih khimi ralkap za hotu pa ih siahhlawh a damter. Culawng si loin luman siah pek a ṭul ih ruangah Piter hnenah, "Tikuah va feh awla sio va thlah kaw," ti, nga a awhmi ka sung ihsin paisa a la. Khatla kha Kapernaum khua a si ih, cu ihsin, thu a sim rero, sim rero, an lung a hak lutuk lawmmam tikah, "Ka taksa nan ei, ka thisen nan in lo sile nun nan nei lo ding," a ti. Kha kha an cin a heng lutuk ih an tlan hlo thluh cu. Cu aw, ziangtidan saw, ziangtin saw ti lam um loin an tlan hlo thluh ih Jesuh in a dungthluntu pawl hin, "Nannih teh tlan nan duh ve lo maw?" a ti. Kha kha Kapernaum khua thotho si. A sim, a sim, thil mak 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 za a tuah ko nain an tlan lohsan thluh men cu. Cu lawng si loin, mi pali pawl in mizengpa a ih phah cop ih an rak zawn ih Jesuh ih hmai ih an vun thlak ih Jesuh ih a rak damternak khal kha Kapernaum khua thotho si. Cutlukin Kapernaum khua hi mangbangza thilmak Pathian in Jesuh in a tuah mengmang nain an lung hi a ruh lutuk ih curuangah van ah Kapernaum nang cu van ah khaisan na si, nan dirhthlak na si ding a ti. Hi khua pawl ih lungruh dan hi a mak in a mak ih curuangah hitihin ka vun ṭong duhmi cu thuhmaan, thungai a simi parah cun na lungkim ciah lo ih na duh ciah lo a si khale na lunghak hlah. Hitin ka lo sim ding. Lungruh lunghak hi a ṭha lo ih tumruh cu a ṭha hau. Nan tum kan tum hi ruh seh. Cu lo ih tumruh nei le a ziang paoh kha si le si le si le si le ti ṭha si lawm ti thleng deuhdeuh tu le tu ka ṭha deuh le zung le za bang ih a ziang vun ṭannak ngai le nei lo ti dual ti dah lai king vek ih cuvek men a ngah lo tumruh a ṭul ṭah fuih fo khal a ṭul. Silole rilrawn tai ṭen deuh thawh khawp ih um a ṭul. Ui ek lupu vek ih um khal a ṭulnak a um. Tumruh a ṭul. Tumruh hi kan pitlinnak pakhat a rak si cu. Sinain lungruh lawngte cu a ṭha thin a ṭha lo. Minung khal in kan hua ngaingai hau kho. Nan hnaṭuanpi lungruh zet, silole nan unau lungruh zet, asilole khon nan rualpi lungruh zet kiang ih um tam cu nan paih lo ding cu sim rero khal ih lun ih lung duh lo kha. Cuvek minung kha Pathian hin ziang vekin a ruat ti kha ih Hebru bung 3 cang 8nak le cang 15nak kha ka run siar ding. Hebru bung 3 cang 8nak le cang 15. Ramṭhing ih hniksak ni ih hel lai vek khan nan thinlung hakter hlah uh. Nan thinlung hakter hlah uh, cang 15nak ah. Cule tuihsun ah a aw nan thei asile, Hel lai vek khan nan thinlung hakter hlah uh, ti ih simmi vek kha a si. Bung 4 cang 7nak ka hi siar lawlaw ding, bung 4 cang 7. Caan reipi, caan reipi hnuah David hmang ih ṭongin tuisun tiin ni pakhat a ruat sal. Tuisun ah aw nan theih si le, nan thinlung hakter hlah uh, ti ih sim zo a si bangin. Lunghak hi, hitawk hi kan zoh si le Pathian in lunghak a duh lo. Nan lunghakter hlah maw, nan lungruhter rimrim hlah maw? A aw nan thei a si ahcun a timi Pathian ih aw, Pathian ih thu. Tuisun ah Pathian ih aw, "Hei, Lal Eng Lian," ti vekin ti lul lo pi in Pathian aw kan thei cu si lo ve. Pathian ih kamsuak thu Bible hi kan thei hi Pathian aw a si ih, tuisun ah aw nan thei si le nan thinlung ruhter hlah uh, hak hlah uh, lungruh hlah uh ti kha. Ziangah so lungruh hi in sian lo ti le kanmai hrangah a ṭhat lo ruangah a si. Lungruh hi kanmai hrangah a ṭhat lo ruangah in siang lo ve. Curuangah Salm nambat 95, siarnak 8nak, "Nan thinlung hakter hlah uh," a ti. Nan thinlung hi hakter rimrim hlah uh. Thinlung hi maw, ziang kan ti ding, ha thuti tluknak kan tuahnak khal a si. Cun amen kan pe ih kan cohlannak khal kan thinlung a si. A hak ih kan lung a ruh a si ahcun cumi cu a lamzin a um lo ding. Amah lawngte hitin ka vun rel duh ih, thudik lo rori zum hluahhlo le zum huahho mai ding zawng lawngte cun lungruh hlawh a ṭul. Kha cu lungruh a si lo ih a dik sawn lam khi a si. A ziangkim khal hi san vun man aw tir em em le, lu hmuh zi thiam aw tir em em, ziangkim khal hi ṭha si lawm, ṭha si lawm, a ṭha si lawm, ziangkim hi ṭha si lawm ti hi a ṭha lomi a ṭha si lawm ti cu ziangtin a cang thei ding. Curuangah kha vek kha cu mi hrokhrawl si. Cun thil khal hi maw, ziang paoh khal hi maw, a ṭha zawng in zoh sehla, a ṭha zawng in ruat sehla, a ṭha zawng in la sehla ti khal hi thuphan. Thil ṭha lo cu thil ṭha lo ih zoh ding si, thil ṭha cu thil ṭha zoh ding si. Pathian hnak ih pitling sawn vek ih ret awkter tum ṭengṭeng hi Laimi lak khal ah hin an pung vivo cu. A khui mah thinsa ṭeuh si, a kha vek zek khon ziang maw ti hun thinsau a ter ciamco hi. Inn lam le khon ter te hlia phek ter em vek. Ai, mi keu ding le mi bawh ding le mi ziang maw ding lawnglawng ruat tai ci. Nem a ter em em tiah khal kha ti aw ter a ngah lo. Curuangah nan lunghak hlah uh timi hi a dikmi a hmaanmi cohlannak dingah cun nan lunghak hlah uh. Lungruh hlah uh. Ka rel ṭheu ih Tawen Kuai ka nau nui thu hi thungai a si ruangah Aizawl ih pastor kan ṭuan lai ah khin a hung tlawng. Kan inn ah riak ih cule thaizing kha thawhhlam kan i ṭheh khan ṭingṭang ka lai hla ka sak. Ai ka u, cumi cu nangmai phuahmi maw si a ti. Aw si ho khaw. Ai cuti ho maw? Kan khua an sak a ti. Ka nau na theih sual a si ding. Ka phuahnak ni thum lawng a si. Ziangtiman kan khua cun an sak lo ding ka ti. An sak si lawm a ti. Sak lo ding ka ti. Sak si lawm a ti. Na theih sual a si ding ka ti. Theih sual lo, ka ukip sungin a solo a ti. Solo lo ding, ka phuahnak ni thum lawng. Ziangtik hong khal a solo man lo. A solo si lawm khawm ban ah tla an zir tiah. King kauh ki ka cak lo tuk ziah ti le cu a phuahtu le keimah. Ka phuahnak le ni thum. Cumi cumi in hla ka u kip sung na solo ti ca si si thei lo cu thuman sim ang he lun lungduh lai ṭan vun khawh ciamam ti hi. Kha vek kha lungruh, lunghak, thulungkhen nei, hawi zawng lo, mi ti ret ret, kha bang vek kha Pathian thu ah cun a ngah lo lawlaw. Curuangah a aw nan thei a si ahcun, Pathian thu ih a simmi le a si ti a dik a hmaan na thei a si ahcun na lunghak hlah aw. Cumi na lung a hak pang a si ahcun, thudik ralsan, thudik cohlan lo, a dik a hmaanmi zum lo cohlan lomi cu dik lo ih nun a si ruangah, dik lo ih a nun ih a man a rah timi cu lungawinak pakhat hmanh hi a rah thei lo rengreng. Hi curuangah lunghak a ngah lo. Mark bung 10 cang 5nak kan zoh si len, khinah khin nan lung a ruh tuk ruangah cui thupek cu Mosi in a ngannak a si. Israel pawl hi lungruh tak an si. A mangbang thlak Israel pawl lungruh zia lawmmam hi Curuangah hin Pathian khal in nasa tukin a vua in a vel reng i, tuar khal hi an tuar phah kha a si len tuizan ah thuhmaan a simi, a dikmi, a hmaanmi cu na thei ka thei a si ahcun lungruh lo te i cohlan dingmi na cohlan i, amen dingmi na amen i, hnon dingmi kan hnon i na hnon a si len. Cucu na ti fuh, ka ti fuh tinak a si. Le leilung tlun dan khalah lungruh hi a ṭha lo kan ti zo kha. Le a pahnihnak ah khin Saam 81, siarnak 12, a Baibal siar lo in a tawinak tete lawng ka run rel men ding i, Saam 81 siarnak 12nak ah khin anmai thuron peknak i feh dingin a ruhmi an thinlung ah an ap. Hitawkah anmai thuron peknak i feh dingin a umzia cu Pathian duh lo zawng i thuruah relnak i feh dingin annih cun lung hi ruh tuk lawmmam ruangah a ruhmi an thinlung ah ka ap. Ziangah so tile an lungruh tuk lawmmamnak kha Pathian in a dungtunsan tinak si. Poi lawlaw si, Pathian in a dungtunsan ti hi an hrangah hin a poizia, a poizia hi. Ziangah tile Pathian bikbik in dung in tunsan ding timi hi ṭih a nung lutuk. Tu thuṭhimnak ah kan rualpi si lo le khon kan minungpi in dung in tun a si. Asinain Pathian i dung in tun lo a si ahcun maw, ziang kan ti ding, a poi lo kan ti mai ke. Pathian in in dungtun lo phawt a si ahcun a remcang, a ṭha, cucu si ko. Sinain Pathian in dung in tun i mi hmuahhmuah in a hmai in hoih si khal len, cumi cu kan hrangah a ṭha cuang lo. Curuah na ruah ka ruah dingmi cu lunghak le lungruh cu Pathian i dungtun tonnak a si ti hi kan zaten kan theih a ṭul i, Ezekiel bung 20 cang 25nak ah khin curuangah a ṭha lomi daan pawl le an nunpi thei lo dingmi daan pawl ka pek a ti. Ziangah an lung a ruh lutuk lawmmam i ruangah Pathian in an nunpi thei lo ding tiangin daan ka pek a ti cu hi cu hremnak si mai. Hi kan ruat a si le khon lungruh le lunghak lutuk parah Pathian hin hremnak an thlun thei lo dingmi tiangin daan a rak peknak kha an lungruh i a man a rah a si. Tirhthlah Apostol pawl bung 7 cang 42nak kan zoh si len, Pathian in a hoisan i van i thilmak rual be dingin a thlahthlam hai. Hi tla hi tuksumza a si. Pathian in a hoisan i van i thilmak rual be dingin a thlahthlam hai. Hi thlahthlam timi ṭongkam a hmanmi hi duh um lo zetmi ṭongkam a si. Beidong i an pinpin in piang seh, a um um in um seh, kan ti vek dinhmun khi a si. Curuangah Pathian i dungtunsanmi le Pathian i ziang a rel nawn lomi, anih cu ka delete a si, a timi kan si ding ti hi leilung tlun kan nun sungah hin ṭih hi a nung tuk lawmmam. A san cu Pathian lo hin kannih cu kan cang thei lo. Pathian lo hin kannih cu kan cang thei lo. Curuangah Pathian i dungtunsanmi si hi a ṭihnung. Rom bung 1 cang 24 kan zoh si len, an thinlung cakhiarnak vekin Pathian in anmah cu borhhlawhnak ah a ap hai. Hitawk khal hi Pathian i dungtunnak thotho si. Curuangah nau le nu, na nitin nun, ka nitin nun ah hin diktak le a felmi le a hmaanmi cohlang lo le zum lo le tuah loin na lung a hak, ka lung hak a si ahcun Pathian i dungtunsan hi na co, ka co dingmi a si. Baibal ah hin zoh nik u si la, Pathian i dung a tunsanmi siangpahrang, Israel siangpahrang vek pawl tla khi nun khawng hi a ton nan tong lo, a san cu Pathian in a dungtunsan hnuhnu cun an nun zalam ṭuan khi a buai lawlaw a si. Kha cu vek thotho in Israel pawl khal an sual i a dungtunsan, cuihsin sal ah an va tang, mi ti duhdah zonzaihnak khi a phunphun an tuar. Kha vekin Pathian in nang kei i dungtun san ding timi hi na ṭih bik le ka ṭih bik dingmi si. Ziang i ruangah saw ti len kan hrangah cucu phan a ummi si. Pathian tel loin kan cang thei lo kan ti zo kha na nitin nun, ka nitin nunnak khalah thuṭhimnak ah khuakhan kan thiam zet, remruat tla kan thiam i, sumpai khal kan nei i, harh khal kan harhdam i, a si hmanah Pathian tel lo hin a fale pawl hi kan cang thei lo. Curuangah lunghak rori hi cu ṭih a nung tuk ti hi hinah kan zir thei. Cuihsin lunghak timi umzia cu ziang saw ti len phundang deuh kan rel si le mai thu lawng duh tinak tluk a si. Mai thu lawng lawng duh. Cuvek cu Hosea bung 4 cang 16nak ah khin, Hosea bung 4 cang 16nak, Israel cu cawla vekin a lung a ruh. Rantlannak hmun khuapi i tuu fano tlanter vekin Jehovah in a tlanter thei hai lo. Ai, zohhnik uh la hi tawkah tla hin. Ziangahti Hosea bung 4 cang 16nak tui ka run siarmi kha Israel cu cawla vekin a lung a ruh. Cawla vekin a lung a ruh. Rantlannak hmun kaupi i tuu fano tlanter vekin Jehovah in a tlanter thei hai lo. Ziangah saw ti le an lung a ruh famte, hitin ti uh maw, hinah tlang uh maw, hitawkah ei uh maw, cuvek hmun i Pathian i a duhnak ah a tlanter hai lo, thei hai lo. An lung a ruh tikah Pathian in aana in a tuah lo ti khal hitawkah kan hmu thei. Curuangah Pathian in dung a tunsan ti bakah mi lungruh pawl parih comi hitawkah kan hmu le Suahlannak bung 32 cang 9nak ah khin Jehovah in Mosi hnenah, "Hi mipi cu lungruh minung an si," a ti. Israel pawl, hi mipi hi lungruh minung an si. Cun Suahlannak 33 a fate 5nak ah, "Lungruh minung nan si, nan lakah ra in ka lo cimitter thei. Lungruh minung nan si, nan lakah ra tahratin ka lo cimit thluhter thei a si." Ruangah lungruh pawl parah kan Pathian a thin a na ti hitawkah hmaisa ah lungruh cu Pathian dungtun conak hitawk kan zoh ve cun lungruh pawl parah Pathian hi a thin a na si. A lung hi awi lo lawlaw, a thin hi a na si ti kha hinah kan hmu thei. Pathian bik a lung awi lo a si ahcun ziangtin na hrang ka hrangah a cang thei ding maw? Pathian bik na par i lung awi lo, Pathian bik ka par i lung awi lo a si ahcun na hrang ka hrang cun kawtawh pit si mai. Tui na nung dan, tui na um dan ah khan na lung a ruh maw? Lungruh reureu hi maw? A mangbang thlak lutuk. Sim rero kan duh lo, kan pianthar pek ah khin hla pakhat kan sak ṭheu ve. Mizo hla lehmi a sin ka thei. Sim sim khal i lung duh lo, rel rel khal i sawt cuang lo, ziangti um saw maw na tummi? Ṭah le rumnak, harialnak na thlen hlanah ti khi a peh a si. Sim sim khal i lung duh lo. Voi tam takah cun thuhmaan hi kan thei tuk ko. Pathian duhnak kan ngai hi a tam. Tuizan i ra suaktu pawl tla hi zoh uh. Crusade voi ziang hmuahmi kha nan ngai ding. Ai, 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 nan ngai tam, kan ngai tam zia kan by heart nek nek thluh. Kan dungbai te khan Awngzua ah Zuri Sabah camping kar hnih kan va tuah i. Boro tiah kan ti lawk nain Boro ti khan duh ve ce lo ruangah camping tiin kan thleng sal. An Boro thei le tuk cu ruangah Boro camping ti khi hmin ka phuah nain an Boro, a Boro pawl khin Boro ti cu an duh ve lo. Cunah mi pakhat kha camping vial crusade si lo, camping vial hi voi ziat na luh zo ka ti, voi 13 a ti. Ṭhang khat tluk a si si ziang. Cucing ziah si na pianthar lo ka ti, amah cu a hni rero men. Amah khal ka timi cu na lung a ruh a si hi. Cuzat camping lut i piangthar lo mi aa le si lo. A ziang mi zu innak dingah cun nupi bum le na thiam viau. A thuphan rel ding le mawi zuah zo takin. Na thluak le a ṭha lutuk fawn, ziangso na pianthar lo? Hi na lung a ruh tuk a si hi," ka ti. Amah cu a hni rero i, lungawi em em in, "Ka piangthar ta riai si," ti i, kuttung hmaisa bik tu a tla tel sap mai, ka lungawi dan cu. Sim duhmi cu, crusade kan ngai hi a tam tuk nan zoh awla kan ṭheh cun mah iam iam, mah iam iam, a vung danglam deuh hleknak kha um lo i, a ṭha riai, a ṭha riai, thazaang ka ngah ti si. Thazaang ngah awkah Jesuh kan danglam lo ding. Thazaang ngah danglam lo ti um thei saw. Ka lawng si ding. Ka kuaram bu ber ṭong ve mai mai. Khavek a si lo pi. Cun kan lung hi cu ruh ho ka ti aw, nau le nu. Kan ngai tawk pam, kan ngai tawk khat pam. A tikcu le caan zir ahcun maw, zirhtu ding si kha nan mawi nan, ei rawl hak kha pek nan theih lo, cawhnawi le, ei, ziangmaw, ziangmaw rawl nem hlir a cawm hi nan ṭul ringring ti, a ti vek deuh khi kan ciah cu. Pathian thu timi cu Zungthang nu i Pathian thu zum hi ka rel, a zum hi ka rel sawng ṭheu. Sia Biak Lian in crusade a tuah i, mi piangthar le mi piangthar lo nan neu lo ding a ti. Zungthang pa le piangthar lo, nih le piangthar. Tu hman an nei zo cu. A vung tin ve ten Zungthang pa ti, awi ti, kan ṭhen aw ding a vung ti. Ziangah? Saza pa in piangthar le piangthar lo nei awk lo ding a ti i, curuangah nang na thar lo, kei ka thar, curuang kan ṭhen aw ding ti. Pan ka zum lo. Saza in a ṭhen aw hman an kom lam sisi. Na sing si ding ti. Ka sing lo. Bible kha run siar a si lawm ti. Ai, na thuphan cu vek cang thei lo. Cang thei e, kan ṭhen aw ka ṭul, Bible cu maw thlun ṭul ho khaw ti ṭa le. A cucu, tlan thotho a tum tikah khan Zungthang pan rak si le rak um ṭheu, Sia Biak Lian kha ka va sut lawlaw ding. Na rak tlan le ka lo fo ding. Cucu a va sut i, "Siapa, tuisun ziang thu saw na zir?" ti. "Ai, cuti meimei tampi fam," ti, "Ziangah saw?" "Kan nu a tlan tum tu hi Sia Biak Lian in piangthar le thar lo nan neu lo ding a ti. Nang na thar lo, kei ka thar. Bible cu thlun ṭul. Ziangti lam khan Pathian thu cu zum ding, thlun ding si," ti. Cucu Zungthang nun cu ti na ti. Tlan tum ngaingai maw si, tum ngaingai e, tiah nang lo sim ci si lo, feh lo thlun lawlaw keng, tian pahnih nan fai. Zungthang nu le ka hlim em em a si. Hlapi thawn tlan dingin rak tim tuah rero. Sia Biak Lian va thlen cun, "Ai, siapa na ra maw si?" ti, "Ra e, ra maw si?" ti men a si lo. "Rung aw, thu kan rel ding, nan pa na tlan tum a lo ti, na tlan tum maw si?" ti, "E, tlan tum i nangmai tuisun i piangthar le thar lo nei awk lo ding na ti si, kan pa thar lo pi," ti. "E, ra um aw kha, ṭha ten ngai aw. Ka ṭong sual pang maw, na ngai sual maw si ding. Kei relmi cu piangthar le thar lo nan neu lo ding ka timi kha fala le tlangval neu hrih lo thuak aw ka rel. A neu cia zotu cu a piangthar tun ṭhen hlah seh, tiah Bible in a ti si. Nang na thar i nan pa ṭhen a ngah lo, Pathian thlun lo na si ding. Nan pa i lo ṭhen le a ngah. Cuti hau khaw," ka ti. "Oi, a si aw, ka ṭhulh leh mai kei cu," a ti. A tlan ding kha ṭhulh san. Mi hi u, Pathian thu a si ahcun an va zum duh mai lawmmam ve vun ti lak i a kan nih hmuah. Lun hi tum i tum lengleng a kel ring le tuizan te hi nau le nu ziang tal si maw, hum tlung mi te kan nei kei maw, ihpi mi te kan nei kei maw, vun ruat ni kau la. A kel thotho i kan ziang kan a zin ringring kan si ahcun maw, lungngai thlak deuh ding hau ko. Khakha mi aa le kan si lo tikah kan lung a ruh tinak hau ko maw a phi kha. Cuvek ah Pathian a lungawi lo. Mi lungruh parah hin Pathian hi a lung hi awi awi thei lo cu. Curuangah hin hnaṭuanpi khalah minung te kan duh lo kan ti kha, mi lungruh tuk pawl cu zo so hnaṭuanpi paih ding. Mai thu lawnglawng duh. Min cutin hau khaw ti khal i tun thek i ti thei lo lo. A rawl suan men paoh khal a ruat au la. A bek deuh i suan hi a ṭha ti, ṭha lo ti lungruh. Ai harhdamnak thawn a mil deuh hau khaw ti khal e. Chuhmuk ei cu ṭha lo e ti, a ṭhat lo nak ka thei lo, tu tiang a chuhmuk ei thih ka thei lo ti lungruh. Thlak hluai hlo thotho. Cu bang vek minung cu kan minungpi kiang cu vek hmanh a umpi kan paih lo pi. Le Pathian in lungruh timi hi a duh lo. Curuangah Pathian ih duhmi si hi kan thupiter lo ding sawm. Tuizan ah hin hi fala rual nan tam deuh ding a bang tin ruat sehla, tlangval nan tlangval nan duhmi a lo duh lo a si ahcun caurau ek nan thai ding sisi. Falam pawl dan ah nan cippiat in it thei lo in ai ai nan liangruh zum det det in khi vansang nan lam ding ih, cuih minung na tlangval ih a lo duh hman nan thin a na tuah do a si ahcun Pathian ih duh lomi si cu maw poi ngaingai ho ka nau le nu. Pathian ih dungtunmi le Pathian ih duh lomi si hi si kan phan hluah hlo ding. Cuti ka ti tikah mi huat hi a poi lo ka tinak lam cu si hlah kho maw? Ale curuangah lungruh lunghak timi cu Pathian ih dungtun conak a si bakah an parah Pathian a lungawi lo ti kha kan theih dingah a si sehla. Cun kan vun peh hrih ding ih Pathian in lungruh pawl parah ziang vekin saw a si lo, lungruh ih man cu ziang vekin saw kan co. Suahlannak bung 33. Suahlannak bung 33 cang 3, nan hnenah ka feh so lo ding, nannih cu lungruh minung nan si. An hnen ih tel hi a paih lo. Mi lungruh Israel pawl, feh uh, nanmah te, nan hnenah hin ka feh so lo ding. Ziangahtile nan lung a ruh lutuk ih ka lo siatsuah thluh pang ding. Ka mi lungruh pawl hnenah Pathian tel, Pathian in tel a paih lo kan ti ke. A si ahcun crusade kan tuahnak ah, camping kan tuahnak ah, Pathian hna kan ṭuannak ah, a si le nitin kan nunnak ah Pathian in in telpi lo a si ahcun cucu mi vansia kan si. Curuangah Mosi cu na tel lo a si ahcun khuitawk hmun hman kan feh lo ding. Mosi a rak ti vek ih khai lungput kha nang le kei hin kan neih rori a ṭul. Ziangahtile Pathian thawn a si ahcun khuitawk hmun khal a remcang. Hlaphuahthiam pawl in Bawipa thaw cun meipi sung khal a nuam an ti. Cuihsin Bawipa thaw cun leilung hi vanram a si tla an ti. Cuvek ih uar em em ih hla an run phuah, an run ngannak san hi Pathian thaw ih umtlang le nuntlang hi a thupi tuk zia an theih ruangah tla a si ding. Le Bawipa thaw a si ahcun Pathian a tel cun ruat hnik uh la, amah lawngte hi zawn ah phun dang deuh ka vun rel ta duak ding ih Pathian in in telpi cing si hin kan duh vek hlir in kan tluang thluah thlo cu si lo ho kho maw? Jesuh cu lawng mei lam ah a rak itthat ih, asinain a dungthluntu pawl cu tilet le tisuar an tuar thotho. Jesuh an hnenah to ve le um ve cing sin dungthluntu pawl in buainak harsatnak hi an tong. Ra Pathian in in telpi le Pathian hnen, Pathian thawn kan si cing hin a caan ah cun harsatnak, beidongnak, thanaunak cu na tong thei ringring, ka tong thei ringring. Cucu khatlam zong kan rel a si len, Pathian in kut bawm let pai in rak zoh men caan hi voi tampi kan nei ho kho. Voi tampi kan tuar a si kha vek kha. Ih curuangah Pathian in i telpi nawn lo a si kei maw? Pathian in i umpi lo a si kei maw? Ti ding tiang khop ih beidong za hman hi Pathian fale hin kan nun zalam tluan ah kan tong thei. Asinain Pathian a um le Pathian thawn kan si ahcun ruat uh, Israel fate pawl kha Izipt ram ihsin sal ih an va suah tikah tipi sen an vun kan ding tikah an hmailam ah tipi sen, an dunglam ah Faro le a ralkap. Pathian in a hruai suak cing si in ziangah so kha vek ih buainak an ton? An thin hi a phang asinain a hruaitu Pathian cun Bawipa in a telpi tikah Israel pawl le Izipt Faro ih a ralkap pawl karlak ah thim khuazingpi Pathian a ret men. Hmuh aw thei rih loin Pathian in a tuah. Cu lawng a si lo, tipi sen vun kan ding tikah Faro le ralkap in an rak naih cuahco fawn. Thi mai ding dinhmun tla an si. Asinain an lamzin ah pit vekin um kha sehla, Pathian an lak ih a tel ruangah a tikcu te cun tipi sen cu a kangcatter ih, hahdam takin tipi ral cu an kai si mai. Kha cu vekin Pathian in telpi le Pathian thawn kan si cing hin Kan ṭah caan voi duai lo in a um thei. Cun zatthlak kan ton khal voi tampi a um thei. Cuvek si cing khalin Bawipa tel lo ih hnih hnakin Pathian thaw ih umpitnak ruangih ṭah hi kan hrangah ṭha sawn thotho. Cumi cu Pathian fale hin kan hril ring. Pathian tel lo ih maw, nuam tawl tlawh ih maktarai um ciamco hnakin Pathian thaw ih, ziang kan ti ding ha, ṭah khal hi a ṭha sawn kan hrangah. Cumi cu nan thinlung, kan thinlung cio ah um hram sehla, lunghak hi ṭih a nung tuk. Kan lung hi ruh lo hramhram seh. Kan lung hi hak lo hramhram seh. Cule a netabik a pangatnak ah, Tirhthlah Apostol pawl bung 5 cang 50, sorry, bung 7 cang 51, nannih lungruh pawl, Thlarau Thianghlim nan dokalh ringring a si. Pathian dokalh a si lungruh timi cu minung kan dokalh a si lo, Pathian kan dokalh tinak a si. Isaiah 48 a fate 4nak ah ziang kan hmu lala, mi lungruh na si. Daan peksalnak bung 10 cang 16nak ah nan thinlung vun zim tan uhla nan lungruh nawn hlah seh. Nan thinlung vun zim kha tan uhla nan thinlung hi ruh nawn hlah seh. Hitawkah Pathian dokalh a si lungruh timi cu. Curuangah a poi lawlaw, Pathian dokalh zohman hi mitluang an um dah lo. Kan zoh asile Pathian dokalh hmaisabiktu hi Lucifer a si. A dokalh ruangah Pathian in van ihsin a namthlak. Tuah cun Efesa bung 2 cang 2 vekin tlo lakah boruak thuneitu lal a si, mi piangthar lo pawl thlacam phi petu. Thil le ti thei zekzek ve tleu vancungmi vekin a tuah aw thei fawn. Cuvekin kha a dokalh ih ruangah Ezekiel bung 28 cang 12 le 13 ih mawi ngaingai le ṭha famkim ih a rak tuahmi khan Isaiah bung 14 cang 12 ihsin 15 tiangah Pathian a dokalhnak kan hmu ih a dokalh cun Pathian a namthlak a si. Pathian dokalh timi hi namthlak tonnak a si. Cu lawng a si hrih lo. Baibal ah hin hmuhmi kan nei. Herod, Pathian a dokalh, baptisma petu John ih lu khal a tan. Khuatsuak a um ruangah Pathian in a run vuak taktak cu maw, rul khuk in a ei sara kan rak rero men. Pathian dokalh timi hi kannih a fale pawl hrangah hin ṭih bik hluahhlo dingmi si. Ziangahtile a ṭhatnak pakhat hman a um lo. A ṭhatnak pakhat hman a um lo. Baibal ah mi tampi kan hmu. Pathian dokaltu cuvekmi Siangpahrang Nebuchadnezzar khal Pathian in mangbangza in a cawisang, Pathian a dokalh ruangah a siangpahrang tokham ihsin a dawi ih kum 7 sung rannung thinlung a putter ih cutiin hram lakah a riak men. Pathian na dokalh, ka dokalh a si ahcun Pathian dokalh mitluang an um dah kel lo. Pathian dokalh tluk ih ṭihnung hi a um lo ti khal hi aan takin ka rel duh. Ziangahtile a hmin cu ka vun rel sawng thei lo nain Brazil hrilawknak ah an lal ṭuan ding, president ṭuan ding a vun tling ṭha lutuk kha a ṭongmi cu Pathian khalin ziangtikong khalin i phiuh thei lo ding a ti a, me a ngah tam tuk ruangah. Pathian vun dokalh khaw, president tokham a to hlanah a thi a hnuk a cat si men. Pathian dokalh cu maw ṭih hi a nung tuk. Saul siangpahrang in Pathian a rak dokalh. Amalek ral na do asile na neh ding, rallak thil na la lo ding, an minung kha na that thluh ding. Rallak thil a lak, cu lawng hman si loin Agag a nung in a rak tlun. Pathian khal in siangpahrang dingah a lo duh ve lo, tiah Samuel hmangin a sim kha. Curuangah sung le nu, nau le nu, Pathian hi ka in na dokalh ciamco lo, na rel si lo, ka rel si lo a si khalle, a hmaiah na lung a ruh ih ka lung a ruh ih Pathian thu lun ding lamah lung lo ih lungruh takin na um ka um a si ahcun Pathian dokalh nun a si. Cumi cu ziang ti kong khalin a ṭhatnak a um lo. Kha curuangah hitihin tlangkawmnak ah ka vun bet ding. Minung cu ṭawnṭai kan si. Minung cu khua cu kan khang thei ko ve. Asinain kan hmailam mehtawk can le zungcang can te hman kan ton ding le ton lo dingmi thu pakhat hman a thei cia kan um lo. A rel thei kan um lo. Cuvek men kan thaw hi kan thaw det dap ih cu vial hi kan nun a si men. Ruangah puarthau ih Pathian do khal ih duhduh ṭong zohzo, duhduh tuah hluahhlo, duh dan dan ih um ciamco ngam ding ci hi kan si lo. Curuangah Pathian kan parah a lungawi phot seh. Pathian dokalhnak ah Pathian a lungawi lo ti kan zaten kan thei zo. Cuti a si ahcun nang in kei in Pathian na dokalh ding maw? Pathian na dokalh asile a thutak zum loin a lung a ruh, ka lung a ruhnak kha Pathian dokalh nun a si ti kha tuizan ah pawlkom awknak ka vun rel duhmi sisehla Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen.